Pagkanhi mga bugto, God is good. And all the time. Amen. Natuod kamo ito, mga bugto? Ako gihap natuod ako ito nga kauupay ni Lord diri la ha akon, kundi ha imo ngan an imo sapit. So, yakna an imo sapit, maupay hi Lord ha im bugto. Yan, maupay hi Lord ha imo. I know naka-experience na kamo hini. Ito ngani nga gumawas kamo ha iyo balay nga ayos na ayos. Nakagkuan ka pa, nakagtungkil. Tapos, tigda na la umuran. Naka-experience na kamo ito, tas waray kamo dara nga payong. So, diri la ito. Napitasan ka pa. Tas diri la ito ansya, waray ka la kapitasi. Natapyahan ka pa han naagi nga motor. Na-experience na ito niyo. But, kadadamo man nangyayari akon. Bagat, uwas man la ka balay nga mahusay, pag-uli ko, ngarag na ako. Ako, ikadamo ko na ito nga na-experience. Ngan han grade 6. Iyayakan ko na niya iyo. Han grade 6, mga bugto, di ba may mga buot na kita ito? Pero, hala, nagklaklase kami hadto. Natawag na ngani it Mother Nature, waray na kita ito nahihimo. Makaaraw gani ni, pero nagklaklase kami hadto alas 11. Tapos, ay, kay good student man ak hadto. Lo, lain na tak pamati, namamason na, nahagkot na ako. May tigagawas na. Pero, nagtikang na an amon klase. So, an akon desisyon, ano ba? Papabay-an ko ba tak pag-aram? Kon magawas ako, gagawas ko ini. Diri kay karuyag ko gud makapagtapos. So, nagginhimo, nag-stay ako, guys. Nahulog, grabe man niya. Waray pa ngani. Tapos, an siya na adto. Naglilingkod ani ako, gin-abat ko ani nga kalugaringon, kaya ko pa ba i-hold? Waray na! Nagkuan hiya, silently hiya nga gumawas sa akon kinabuhi. Tapos an mga sapit, waray la ako, ginhinay-hinay ko la. Para waray sound. Tas siya na to, lakan, mga araw na gad kay gumawas na hiya. Tas ako mga sapit na hiya ka na, "Huy, ano ito, mabaho man." Tas ako liwat, para di ka mahalata, syempre, may ka, "Oo, ano, mabaho man. Ano ito?" Tapos an teacher, mga kataroan, gintawag pa ako niya. Nasiring hiya, "Tara, Jazz, ako, no, pagkuan ikaw didi, lead han aton, kuan, energizer." "Ma'am, ay anay, masakit ak ulo." As in, oo, dito nga nangyari akon. Ngan, di ba, nangunguli na. Imagine, 45 minutes mo kinuan didto, kinip. Tapos, asya, adto, mangunguli na hira. Ako, syempre, na-direct, kumuan, tumugnaw, bay, may matak. So, nag-stay la ani ako didto. Kadi na kuno, Jazz, uli na kita. Sige la kamo la anay. Magkukuan pa ako, magsi-sweep. Wow! Nag-sweep. So, asya adto. Nanguli na hira. Tas an akon pirmi upod pag-uli, naghulat talaga hiya akon, hi Nicole May. Tapos, asya adto, dida ko na iya ginyakan, "Nicole May, may nangyari ha akon. Tatanggap mo lagi." Tas asya adto, nagtinamay hiya, tapos umuli na kami. Ngan, adi, mga bugto, diri la ito an nangyari ha amon, ha akon. Waray may napasakay ha amon nga tricycle. So, an amon ginhimo, nagbaktas kami tikang Catbalogan 1 ngada ha nursery. Maluoy. Asya adto. Tapos, nakasayaw na kadto nga uniform. Diri la ito nangyari. First time ko naglaba han ak uniform. Udto man adto, di may klase ala 1. Kailangan ko labahan. Usa la kasi tak saya. So, ginlabahan ko. Ginsul-ot ko la gihapon ito. Waray, ano ba? Ginsul-ot ko ba? Basta pagsakob ko, utro han afternoon, waray ko ginsul-ot. Ginsul-ot ko sarawal, tapos an akon uniform nga blouse. Deklarado. Nasiring man an classmate pag-ulpot ko, "Uy, Jessa, kay ano, diri ka nakasaya?" Sa kayo na, imagine kaupay ito nga fashion, uniform ha igbaw, tas naka-short, nakasarwal ka. Kay ano, Jessa, kuno, tas, kana, ikaw adto, ano, kanina? Huy, waray, gin-agaw kasi ni kuya an akon saya. Ala! Ginsalay kuya. Asya do, grabe talaga to nga experience. Ngan kalimtan ta na adto, yana la adto hiya. So, asya to nangyari akon. Anyway, may mga moments talaga ha aton life nga kadadamo han breakdowns. Na-insert. Kadadamo han mga nangyayari ha aton, ano, mga breakdowns. Ngan sometimes, nagsusunod-sunod pa ito nga mga breakdowns sa aton kinabuhi. Hin-o dinhi yana an nakaka-experience nga nahikapupo? Charot. Hin-o dinhi yana an nakaka-experience nga waray sulod an ira bursa? Hin-o dinhi yana an nakaka-experience nga waray pa ig-i-enroll ha maabot nga pasukan? Hin-o yana an nakaka-experience nga may struggle ha iya relationship kan Lord? Hin-o yana an nakaka-experience nga nagtitikaiba an imo cell members? Hin-o dinhi an nakaka-experience nga nakukuarian ha ministry? Ngan hin-o dinhi an may pinagdadaanan? Amen? Ngatanan na kita, ano? Pero praise God. Bugto, praise God kun may mga pinagdadaanan ka, kun may mga breakdowns ka ha imo kinabuhi yana. Because I want you to know and to remember that you should not lose heart and you should not give up. Because ito nga mga breakdowns nga imo na-experience, those are the good signs that your breakthrough is right at hand. Nga at imo breakthrough, it is right around the corner. Bugto, sometimes, when God is setting the stage for His glory, it gets worse before it gets better. Natuod kamo ito, ano? Pag nagtitikaharani na, nas nagtitikakuri lugod. It becomes harder. It becomes more difficult. Yana, bugto, difficult ba it im pinagdadaanan? Makuri ba yana it im pinagdadaanan? Masakit ba yana it im pinagdadaanan? Nagugul-an ka na ba paghinulat kay kaiha na? Bugto, it only means that your breakthrough is getting nearer. It only means that when the road gets harder, your promised land gets nearer. Nagtitikaharani ka na, bugto. Therefore, bugto, ayaw na ikaw pagsuko. Ayaw na pagsuko, kay ako ngani, nakaabot ak ha nursery nga may dara-dara, ikaw pa kaya nga waray ka gindadara nga sugad nga mabaho. Di ba? Ayan. Maaram kamo, ha medical aspect, usually, the process of healing, for example, may-ada ka injury, it peaks from 28 to 72 hours after injury. It inflammation, di ba ito ngani nga bagat nagkukuan hiya, namamaga gud? Inflammation. Inflammation is actually the body's way of setting up the healing process. So, bugto, even in the medical aspect, makikita naton that it is getting worse before it is getting better. The pain gets worse before it gets better. There was an instance, ano, bugto, nga nagpaopera akon tiil. Hala, kadadamo nangyayari. Nagpaopera akon akon kulo. Kay an kulo, masakit na. Tas ruba na ngay-an an akon kulo. So, ginpaopera ko ito hiya, ginpatanggal ko ini hiya nga dako nga kulo ha tiil. Tapos, kasasakit niya duro. As in, kasasakit niya duro. Kay imagine na, imo kuan, napilit, di ba? It imo nail. Tatanggalon ito. Tapos, kasasakit gud man ito. Tapos, asya ito, gintanggal hiya. An pinakamasakit nga part, bugto, habang ginlilimpyuhan an unod. Di ba? Ginlilimpyuhan an unod. Abrido ito hiya nga imo kulo. Tapos, para akon amo adton pinakamasakit. Pero you know what? During that time, ha ginlilimpyuhan na ngay-an hiya, it was a sign that it is already healing na liwat. So, nakita niyo, ano, bugto? Mas nagtitikasakit kapag mas nagtitikaupay na. So, if you're experiencing intense struggle right now, kun nafi-feel niyo yana an intense difficulty, an kaiihan na nga paghinulat, Bugto, it means that your breakthrough is coming. Harani na an imo breakthrough ngan it imo victory. You are not getting lost. You are not left out. You are just in the middle of your blessing. Again, you are just in the middle of your blessing. So, yana, an aton passage for tonight, it's all about that. Breakdown before the breakthrough. And our passage is in Exodus chapter 5, verses 1 to 9. So, mga bugto, if you have your Bible with you, let's all together read. Afterward, Moses and Aaron went to Pharaoh and said, "This is what the Lord, the God of Israel, says: 'Let my people go so that they may hold a festival to me in the wilderness.'" Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey him and let Israel go? I do not know the Lord, and I will not let Israel go." Then they said, "The God of the Hebrews has met with us. Now let us take a 3-day journey into the wilderness to offer sacrifices to the Lord our God, or he may strike us with plagues or with the sword." But the king of Egypt said, "Moses and Aaron, why are you taking the people away from their labor? Get back to your work." Then Pharaoh said, "Look, the people of the land are now numerous, and you are stopping them from working." That same day, Pharaoh gave this order to the slave drivers and overseers in charge of the people: "You are no longer to supply the people with straw for making bricks. Let them go and gather their own straw, but require them to make the same number of bricks as before. Don't reduce the quota. They are lazy. That is why they are crying out, 'Let us go and sacrifice to our God.' Make the work harder for the people so that they keep working and pay no attention to lies." May the Lord bless the reading of our word for tonight. If you remember, han mga bugto, an akon previous preaching gihap, it is all about Moses. But we focused that time about han kamatayon ni Moses. And this time, we are still going to talk about Moses. Pero, an aton nga istoryahan, an exile ni Moses, ni Aaron, together with the Israelites from Egypt. So, ini nga aton setting, adi pa kita ha Egypt. Maaram kita han mga bugto, we know that the Lord was able to free the Israelites tikang han Egyptian slavery. Di ba? Maaram kita nga nakaya talaga ni Lord. He was able. He was able to get the Israelites out from Egypt. And God made a way even when there seems to be no way. Naghimo hin paraan hi Lord para la igawas an mga Israelites. Ano an ginhimo ni Lord? Ni Lord, He parted the sea. Gin-confuse ni Lord an mga chariots and horses and mga soldiers. Gin-soften ni Lord an heart han Pharaoh by creating signs. Di ba, nagkamay-ada hin different kinds of plagues? The plague of blood, the plague of locusts, ngan damo pa nga klase nga mga plague. Ngan, all these, the Lord had done to fulfill what He had promised to the Israelites. Ginhimo ni Lord nga tanan nga paraan para la ipakita niya ha mga Israelites nga igfu-fulfill niya an iya gin-promise ha ira. Naano hi Lord han iya promise ha Israelites? Nasiring hiya, "Ako an Ginoo. I will bring you out from under the yoke of the Egyptians. Igfi-free ko kamo from being slaves, and I'm going to redeem you kasi ako an iyo Ginoo." And God is telling you that very thing yana. May gin-promise hi Lord ha imo, diri pa naabot. God wants you to remember His word. "I am going to fulfill what I have promised in you." Bugto, makakatapos ka ha imo pag-eskwela. Bugto, makakatrabaho ka. Bugto, bugto, bugto. Mafulfill ni Lord an iya gin-promise ha imo nga salvation an imo family. Ngan mafulfill ni Lord ha imo kinabuhi an 12 disciples ha imo cell group. Magiging cell leader ka, gagamiton ka ni Lord. He is going to fulfill what He has promised ha imo. However, it seems so impossible when you don't see the Lord working right at the moment. Kasi what God is promising is different from what you are experiencing right now. So, Lord, paano magiging posible nga mahihimo mo pa an imo gin-promise sa akon nga iba man it nangyayari ha akon yana? Bugto, that is what happened ha mga Israelites that time. The Lord gave this promise to them, pero iba an nangyayari ha mga Israelites that time. The Israelites did not see it at that time kasi han ginhatag ni Lord ini nga promise ha ira, when God gave them this promise, an pag-iisip han Israelites, they thought that everything would go smoothly. They promised that everything would just be open for them. Ngan, okay, diri na ako slaves kasi gin-promise na ni Lord. There and that. Pero diri, bugto, eh. Diri sugad it paghatag han promise ni Lord. There is a time of waiting. There is a time of difficulty. Waray ni Lord gin-promise ha aton an easy life. Waray ni Lord gin-promise ha aton nga mawawara an aton mga problema, but He promised us that He will go with us along the way, in difficulties and in easy roads. Bugto, remember, hano, waray triumph kon diri ka igta-try. There could be no testimony without being tested. There could be no message without a mess. There could be no resurrection without the crucifixion. You have to persevere in order to receive the promise. Kailangan naton maningkamot in order to receive the promise. So this is not the time para sumuko, mga bugto. Kon nanluluya ka, ayaw pagsuko. Kon nakukurian ka pagbalik, ayaw pagsuko. Padayon ikaw. Padayon ikaw because you don't know, an imo ngay-an promise naghuhulat na buwas. Paano kon sumuko ka yana? Diri mo na ma-receive an promise. So, ayan, mga bugto. Adi nangyari ha aton passage. Hi Moses ngan hi Aaron, kumadto hira ha Pharaoh. Moses and Aaron went to Pharaoh. We begin with our chapter 5 with obedience to the command of the Lord. Ano an karuyag ni Lord ipahimo kan Moses ngan kan Aaron? Nga kumadto hira kan Pharaoh. Nag-obey ba hi Moses and Aaron? Yes, they obeyed. They obeyed the command of the Lord. Hi Moses ngan hi Aaron, together they traveled to Egypt. They met with the elders of the people, gin-meet nira, ngan they presented themselves before the Pharaoh. Kon ikaw ito, mga bugto, kakaharapon mo an Pharaoh, an tag-ada han Egypt, an namumuno han Egypt. Di ba makaradlok? Kumbaga, ibubutang mo nim sarili, kakaharapon mo hi Milata, diri, hi ano, an Tans. An mga Tan. Di ba bagat makurulba? Taga-nursery man la ako, kay ano ako maharap ha ira. Di ba, mga, so dito ti maiisip, makaharadlok. Ngan amo ada ito naiisip nga na-experience liwat that time ni Moses ngan ni Aaron. Pero they still went to the Pharaoh. They did it scared. So, bugto, bisan nahadlok ka, himoa an ginpapahimo ni Lord. Diri naton maiiwasan nga makakaabat kita nga aada an fear, aada an intimidation. Pero gintatawag ka ni Lord to lead a cell group. Gintatawag ka ni Lord nga ig-consolidate imo classmate. Bisan nahadlok ka, himoa. Do it because you don't know ano an extent han imo obedience, where your obedience would go and what it would result to. Bugto, it could result to the salvation of a soul. just because you obeyed. Di ba? Grabe, hano, mga bugto. So, asya ini ginhimo ni Moses ngan ni Aaron. Ngan, this is their first meet up with Pharaoh. Kon mababasa niyo Exodus, ano, they met with Pharaoh several times, kadadamo nga mga times. Pero this one, this is the first time they ever met with the Pharaoh. Imagine na la, kamakurulba, di ba? It was very frightening. However, they still did it. They still did it even though they were scared. Moses and Aaron, ano an ira ginyakan ngada kan Pharaoh? Naghatag hira han ira request ngada kan Pharaoh. They said nga nagde-desire hira to hold a feast for the Lord. Ngan ini nga feast nga ira hihimuon para kan Lord, didto hihimuon ha wilderness. Ngan diri la ito an ira request. Gin-request pa nira to let go of the people of Israelites ngan umupod ha ira kumadto ha wilderness. And going to the wilderness, it will cost them 3 days. 3 days, mga bugto. Pero adi an problema. An mga Israelites, may trabaho hira. They were slaves in Egypt. So, kon mag-holiday hira 3 days, dako an mawawara ha Pharaoh, pati ha Egypt, di ba? Baga hin perdido economically an aton Pharaoh. Pero amo inin request nira Moses ngan Aaron, "Let the Israelites people go so they could offer and worship to the Lord in the wilderness for 3 days." Of course, maaram kita nga waray tumugot hi Pharaoh. Waray tumugot hi Pharaoh, pero nag-obey la gihapon hira kan Lord. Nag-obey la gihapon hi Aaron ngan hi Moses ngada kan Lord. Bugto, the result doesn't matter as long as nag-follow nga nag-obey ka kan Lord. Ako, nasalot gud ako ini kan Sis Grace. Kasi napadayon hiya pag-obey ngada kan Lord, bisan waray pa hiya nakikita nga result. Makikita mo ha iya, malipayon la gihapon hiya. Faithful la gihapon hiya ngada kan Lord. Di ba? So, sis, so proud of you. Happy birthday. It leads us to our first point. Press on even in the opposition. Padayon, bisan may mga nakontra ha imo. Press on, even though may mga opposition all over your sides. It was not easy to face the Pharaoh and to request such a big thing from him. Diri madali. In chapter 4, mga bugto, ha Exodus, before our passage, we see there that Moses was talking with the Lord. Nga nasiring hi Moses, "Diri ako dati magyakan. Nag-i-stutter ako kapag nagyayakan ako. Please, Lord, pili na la ikaw iba, ayaw ako." And the Lord burned with anger. Nayakan hiya, "Adi, hi Aaron, hiya an magyayakan in behalf ha imo." Naghimo hi Lord hin paraan. So, ayan, makikita naton, ano, nga hi Moses, he thinks less of himself hadto nga time. He was afraid because he thinks that he is not capable. Feeling niya, diri niya kaya. But here, in our passage, we see a different Moses. We see a very different Moses kasi humarap hiya ha Pharaoh. Do you believe in what the word of the Lord said when it said, "Love casts away all fears"? It love, gintatanggal niya ngatanan nga fear. His love for the Lord and his people, it casted all his fears away. And it made possible para makaistorya niya an Pharaoh. Nawara an hiya kahadlok, bugto, tungod an hiya paghigugma ngada kan Lord, pati han mga tawo. I know there are some of you, ano, who is struggling kay tungod nagfa-follow ka kan Lord. Ha ngatanan nga aspects in life. Like, for example, nagtitikang ka pa la ngada kan Lord. There are some here nga nakikilala pa la hi Lord nga ginpe-persecute hira. or di kaya ha iyo mga kasangkayan, or ha iyo workplace, for example? May-ada pa ba didi ginpe-persecute? Amen? May-ada pa? Bugto. In fact, anyone who wants to live a godly life will be persecuted. If you are living or still living a godly life, igpe-persecute ngani, igpe-persecute kita. Igpe-persecute ka. You are persecuted, bugto, by your friends, han imo mga family members, nga nagyinakan mga magsakit nga mga words ha imo. Pero, bugto, keep obeying the Lord. Keep obeying the Lord. Keep following the Lord. Keep going to church. Keep attending your cell group. Bisan may persecution. Bisan ginpe-persecute ka. Because an pain nga imo na-experience yana, it does not compare han joy nga naghuhulat ha imo. It does not compare han joy nga naghuhulat ha imo ngada kan Lord. Bugto, ano an remedy han persecution? Sige daw, han mga gin-persecute na. The only remedy to persecution is prayer. You cannot fight against flesh. Don't away-away. Ayaw pag-awaya an nagpe-persecute ha imo. Pray for them instead. And adi an amazing, bugto. It is said in Matthew that blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Imo an kingdom of heaven kon ginpe-persecute ka. So, bugto, kon waray na persecution ha aton life, pamiling na kita persecution. Na-amaze ako, mga bugto, kasi an SFCA, ginpe-persecute. Han aton page, may-ada nag-comment ha aton didto. Ngan nayakan didto, diri kuno ungod nga church an SFCA. Pero bugto, persecution only means that we are living a godly life. That we are living not as the world lives, but as the way God wants us to. Ngan, mga bugto, ha ngatanan nga mga cell leaders dinhi, daw pakitaas daw iyo mga kamot, cell leaders. Daw, wow. Praise God. Ngan han mga magiging leaders pa, always remember this, ano, leadership shines brightest in the face of adversity. It leadership, nagsha-shine hiya brightest kon nakaka-experience ka hin kakurian. Kon nakaka-experience ka hin opposition. Kon nag-i-struggle ka han imo cell group yana. Kon nag-i-struggle an imo cell member yana. Bugto, an meaning la hito, God wants you to shine. As a cell leader, God wants you to shine. Kasi, kay ano, bugto, nga magsha-shine kita in the midst of adversity when we are leaders for the Lord? Kasi, in the midst of adversity, gintatanggal ni Lord an aton mga human resources para ha iya la kita mag-rely. Ha iya la kita mag-rely. Ngan, it aton mga challenges, ginre-refine an aton character. And, mas nagiging Christ-like kita. Ngan in times of crisis, ano, mga bugto, waray na kita iba nga dadaupan kundi hi Lord la. And that is what makes a leader shine. That God is greater in their lives and we are less. So praise God, bugto, kon leader ka, kon cell leader ka nga nag-i-struggle yana, God wants you to shine. God wants you to shine. Siring pa ngani, great leaders are not remembered for what they do when everything is fine. It mga great leaders, diri hira nahihinumduman kon it mga nangyayari ha ira kinabuhi maupay, or nangyayari ha ira kapaligiran, or ha ira mga ginpapamunuan or ginli-lead maupay. Pero when times are tough? Who you are or what kind of a leader are you when times are tough? Hi Martin Luther King, kilala niyo, mga bugto? Hi Martin Luther King Jr., may-ada hiya very, very popular nga speech nga title, "I Have a Dream." Ngan ha ibang bansa, you know what, mga bugto, guti la didto it ira mga federal holidays. Ngan usa ini, an Martin Luther King Jr. Day, an ira holiday ngadto. It means nga very important hi Martin Luther King ha ira, ha USA, kay nakag-put up hiya hin dako nga legacy. And this is who Martin Luther King Jr. is. You know what, bugto? He was a minister and a civil rights advocate. Ano an iya ginhimo? Throughout his life, ano, nag-fight hiya against injustice ngan inequality. Ngan hini nga iya pakikibaka, mga bugto, damo an iya na-experience. Pirmi hiya ginaaresto, ginbombahan an ira balay. Ngan naka-receive hiya hin damo nga death threats. Ngan, mga bugto, bisan damo an mga na-against ngan mga opposition sa iya, nag-continue hiya. Ngan you know what happened because he continued? An nangyari, nagkamay-ada hin significant legislative achievements sa ira civil rights, pati ha ira voting rights. Ngan, na-dismantle an institutionalized racism ha ira. Ito ngani nga, ginbubulag la an white Americans tas an black Americans. Di ba? Ginpakita ko ito usa ko nga preaching nga han una nga panahon, may-ada la CR para han mga colored people, ngan han mga white Americans. Sugad ito it racism ha ira, bugto. Ngan kun ha bus nira, an mga black Americans or colored Americans, adi ha luyo. Diri hira pwede sumapit an mga white Americans. Kasi pagkita nira ha mga colored Americans, they are dirty. Pero tungod kan Martin Luther King Jr., na-dismantle. Na-dismantle ini nga institutionalized racism ha ira, nga nagkamay-ada hin greater protection an African Americans. Just because he continued, ngan waray hiya magpapigil han mga oppositions nga naabot ha iya kinabuhi. Mga bugto, na-assassinate hi Martin Luther King Jr. Ginpatay hiya, gin-assassinate hiya, pero an iya faith-driven leadership ngan an iya non-violent resistance nag-inspire hin justice worldwide. Ngan adi an iya ginyakan, ma-amaze kita. Nasiring hiya, "I still believe that standing up for the truth of God is the greatest thing in the world. This is the end of life. The end of life is not to be happy. The end of life is not to achieve pleasure and avoid pain. The end of life is to do the will of God, come what may." Grabe! Grabe it iya pinangahawakan. His faith, he did not just say it or speak it, he lived it out even in opposition and even in the midst of death. Grabe, ano? Amazing ito nga klase nga leadership. So, bugto, ipadayon it imo ginbubuhat yana para ha imo nga cell members, kasi you don't know what will happen to them kun mapadayon ka. So great, so wide is the plan of the Lord kun ma-obey la kita ngada ha iya. Bisan makuri na danay, hano, bisan makapoy na, bisan tingin mo, ikaw na la nga usa an naniningkamot, padayon la ikaw, bugto, as a cell leader. Yak na it im sapit, padayon la ikaw. Waray na kuan, rason para humuyo kita kasi hi Martin Luther King ngani namatay, gin-assassinate. Imagine la, nagsa-cell group ka, pero gintutukan ka baril. So, ganito nga assassination an iya na-experience. But you know what? Tungod hito, ano, dako an change nga na-bring ha society. You know what? Your small obedience in the Lord create ripples of effect. Again, an imo obedience ngada kan Lord, it creates ripples of effect. Gin-consolidate mo ito hiya. Ngan ito nga imo ginko-consolidate, magwi-win another soul. And ito na imo na nagwi-win soul, magwi-win another soul. And 1,000 generations will be saved because you saved and shared Jesus to one soul. Di ba? Grabe. Grabe an effect hit imo obedience. So, continue to press on even in opposition. Ngan amo ini an ginhimo, bugto, ni Moses ngan ni Aaron. They faced the struggle head on because maaram hira nga kaupod nira hi Lord. However, waray tumugot hi Pharaoh. Ngan instead tugutan an mga Israelites, ginparusahan pa lugod hira hin mas intense. Ano nangyari? That same day, Pharaoh gave order to the slave drivers. Nasiring hiya, "Ayaw na kuno pagtagi ini mga Israelites hin straw para makaghimo hira hin bricks. Pakadtua hira, palakta hira ngan hira papamilinga hin ira own straw." So, asya ito, mga bugto, an nangyari lugod, mas naging intense. Mas ginpahirapan han Pharaoh an mga Israelites. Kasi an mga Israelites, diri na hira an namimiling han straw. May nagpro-provide na la for them. Pero hini, nayang kanan Pharaoh, "Kamo ha? Naghinaro-holiday kamo? Tatagan ko kamo hin daro-dako nga trabahoon. Kamo it pamiling hit iyo straw." So, mas naging intense lugod. The response of Pharaoh is not to give them the requested holiday at all. His response is to add to their burdens, ngan he says that they are to continue to make bricks even without straw. Leading us to our second point, press on even in the lack of resources. Press on even in the lack of resources. Bugto, ha pangalagad kan Lord, ha salvation nga ginahatag ni Lord, diri ta ito kailangan may-ada kita kwarta nga dad-on. Waray gin-require ni Lord nga dapat may-ada ka diyes kada pagsusulod mo didi ha church. Di ba, diri? No. Because salvation, it's not about money. It's not about the resources we have. It's not even about us. It's about God. It's about Jesus himself. Bugto, it is important nga ig-understand hano nga it brick, it is a composite material. And what do we mean by composite material? It is a combination of two things or two materials. Char. So, asya ito. Amo ini it bricks, ginhihimo hiya with a combination of clay and straw. Amo ini an kinakalabasan. Ngan amo iton ginhihimo nga mga bricks han una nga panahon ha Egypt. Ngan it purpose nga ginbubutangan hin straw, kasi it makes the brick more stable. Ngan baga-baga it iya purpose, sugad hit hini nga mga, an tawag iton? Kabilya. It iya purpose han straw, sugad hit kabilya. Hala, kay pwede man ngay-an hano diri na pumalit kabilya, kay nagtitikamahal naman ini pagbibinalay. Di, load kita nakakaasa. Ah, joke lang. Balitaw, pwede ngay-an an straw, han una hano, an ira gingagamit it straw. And it brick making, it is a dirty work. Makuri hiya himuon. Ngan matrabaho hiya, kumbaga makuti. It requires hard work. Ngan amo ini an job han mga Israelites for how many years when they were still in Egypt? Imagine la, usa ka nga Israelites, tas kada adlaw, amo it im paghihinimuon, naghihinimo ka bricks, tapos nag-iinalsa ka hin bricks. Bagan kaguol hano, amo ini an ira never-ending work han mga Israelites. When Pharaoh took away the straw, diri tungod because may shortage han straw. No. May mga straw. Waray shortage han straw. There is no number of bricks that would satisfy Pharaoh. Pero an iya purpose nga gintanggal niya an mga straw is for the Israelites to be occupied and oppressed para diri hira mag-revolt. Para waray na hira panahon maghimo revolution. Ngan mag-go against the Egyptians. Amo gindamo an trabaho nira. Imagine na la kon ano it naaabat han mga Israelites that time. Maguol na ngani nira trabaho, makuri na ngani nira trabaho han una, gindugngan pa an ira trabahoon. Mas nag-intense pa lugod an ira trabahoon yana. Ngan an ira gini-expect, kay tungod nakiistorya hi Moses ngan hi Aaron, mas maiibanan an ira trabaho, magkakamay-ada hira hin holiday for 3 days, makakapahuway anay hira. Pero an nangyari, kabaliktaran lugod. An nangyari, kabaliktaran lugod. When they thought that things would get better, it got worse. Mas naging worse an ira situation. Baga-baga man ito han uhin, karuyag mo lutoan an imo sangkay kay may-ada hiya sakit. Pero an imo ginluto, mas nagkasakit lugod hiya. Kay tungod allergic ngay-an hiya han imo ginluto. Ngan baga-baga man la ito han uhin, nag-volunteer ka nga igdulong an imo sangkay pauli ha ira. Na-late lugod hiya pag-uli kay na-flatan kamo. Baga sugad ba ito, ano? Salamat sa lahat, Moses, ha? Aaron, ha? Mas naging intense lugod an trabahoon, ha? Mas ba ito an ira nafi-feel hito nga time, ano? Mas naging worse lugod an ira situation. The Israelites were stripped off of their resources. Gintanggalan hira han ira resources, han ira straw to make bricks. They were lacking. Nagkukulang hira that time. But little did they know that after this lack, kahuman hini nga ira kakulangan, the Lord is going to provide for them with food every day nga diri nauubos. And that is the manna from heaven. Little did they know nga kung gumawas na hini, mahuman ini nga situation, bugto, hi Lord magpro-provide ha ira hin slippers, hin bado nga diri naruruba for 40 years. Sugad ngay-an ito an provision nga nakalaan ha ira after the worst things happened. So, kung kita, hano, an aton na-experience yana, bagat feeling naton, ka-worst naman hini, Lord. Kakuri naman hini, kalalain naman hini. Kay ano hira, asya na ini, maupay na an ira mga kuan kinabuhi, tas ako, adi, utro-utro na la. By level na la ini nga kakurian. Human na akon level 300. Bagat pirmi na la ako may struggle. Always remember, bugto, nga if you are experiencing struggles of any kind nga mas nagtitika-intense na, naghuhulat la an imo breakthrough on the horizon. So there is no reason for you to give up. There is no reason for us to give up. Kasi it kakulangan, it lack, it is just temporary. The lack is just temporary. Kon may pagkukulang ka yana, it means nga may pupuno-an hi Lord. Again, kon may-ada ka pagkukulang yana, it means nga may pupun-an hi Lord. Kon empty it imo hands yana, meaning may-ada hi Lord panbubutngan hin blessing. Kasi kon puno na ito, bugto, waray na bubutngan hi Lord. Di ba? So praise God for the emptiness of your hands today, because it will be filled by the Lord tomorrow. Pero, mga bugto, ano, maaram kita nga the Lord never fails to provide. Na-experience na naton. God always provide. But, kasiring naton sometimes nga nale-late hi Lord pag-provide. Or sometimes nangangalimot kita nga nagpro-provide ngay-an hi Lord. So, nagwo-worry kita, hano? Kay ano daw la? Kay ano daw la sa tingin naton danay, hano? Nga, bagat waray man provision hi Lord ha akon. This is the reason, no? Sometimes, we overlook God's provision when it doesn't look like our preference. Again, we overlook God's provision when it doesn't look like our preference. Kasi sometimes we pray to the Lord specific things. Asya ini, Lord, ha, color red nga pagkaon. May sauce. May mga gudti nga mga spaghetti. Oh, may mga gudti nga hotdog. Pero, iba ngay-an kan Lord provision nga pagkaon ha imo. Iba la it preference, no? Asya danay na-overlook ta an provision ni Lord. Nagpre-pray kita. Nagpre-pray kita hin hamburger, karuyag naton hamburger. Asya waray mo kaaasi an pandesal nga aada na ngay-an ha iyo lamisa. Kasi, an imo ginpre-pray hamburger. Karuyag mo hin partner in life. Gwapo, Lord. Mayaman, Lord. Pero, tingin mo kay iya man ni Lord, diri man ini ihatag ni Lord. 50 na ako. Oh. Ngay-an waray mo la kaaasi an lalaki nga gwapo ngan disciple nga aada la ha imo harapan ha church. Di ba? Kasi iba an aton preference. Pero bugto, always may provision hi Lord. Diri hi Lord nagkukulang ha aton. Diri hi Lord nagkukulang hin provision ha aton. Kailangan ta la maging grateful han kun ano an ginpro-provide ni Lord ha aton. Ngan kailangan ta la mag-trust han provision nga ginahatag ni Lord ha aton. Because it's not about the blessing, it's about the blesser himself. Still about the blesser. Kasi, kun may ginaaro ka yana, bugto, ano an rason nga diri gahatag ni Lord kun may ikakaupay mo man, di ba? Kun need mo man. God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Ano it riches ni Lord? He owns the heavens, He owns the earth, and all the resources within it and above it and beyond it. So, bugto, God is going to supply all your needs according to those riches. Siksik, liglig, at umaapaw. Asya ito provision ni Lord ha imo, bugto. Kailangan mo la maging open an imo eyes of faith para makit-an ito. Para makit-an hiya. Aw, para makit-an ito. Kung binigay na ni Jesus ang kanyang buhay sa iyo, ano pa ang hindi niya kayang ipagkaloob sa iyo? Again, kung binigay na ni Jesus ang kanyang buhay sa iyo, ano pa ang hindi niya kayang ipagkaloob sa iyo? The Pharaoh, bugto, ano, ha aton passage, did not just take away the resources of the Israelites. Hindi pa diyan nagtatapos ang lahat. He also made the work harder for them. Nasiring an Pharaoh, "Require them to make the same number of bricks." Ayaw kuno ig-reduce an ira quota. May quota na hira una, ano? "They are lazy. That is why they are crying out, 'Let us go and sacrifice to our God.'" Make the work harder for the people para mag-work pa hira kuno ngan diri hira mag-pay attention han mga lies. Amo ini an yakan han Pharaoh. Bugto, leading us to our third point. Press on even in the increased hardship. Press on even in the increased hardship. Amo ini naton ginatatawag nga McGill Pain Index. McGill Pain Index. Amo ini an chart nga gingagamit han mga doctors, ano, to measure an intensity han pain, han kasakit. The higher the number, the greater the pain. So, nakikita naton, hano, 0 is no pain. Tapos, adi ha dapit an 11 an sprain. Tapos, adi ha mga 19 an arthritis. Ano it arthritis? An didi ha tiil, hano? Arthritis. An 20, toothache ngan fracture. Masakit man gud talaga it kuan, it toothache. Ayan. Tapos, non-terminal cancer, chronic back pain, ngan adi, mga bugto. This chart shows us that labor pain or childbirth is one of the most severe pains dinhi aton chart. So, grabe it pinagdadaanan hit mga mama. Kasasakit ngay-an talaga hit childbirth. Imagine na, 40 an pain han childbirth. Asya ngani may-ada ako mga nakakaistorya nga, for example, hi Andrea nanganak pa la hiya, ano, kasasakit talaga kuno han labor pain. Kumbaga, amo kuno an iya pinakamasakit nga na-experience ha iya life. Ngan sugad kuno iton rason gihapon, tungod han kasakit hit childbirth, nga may mga women na nadiri hira hit natural delivery. So, napa-CS na la hira. However, hano, right after the increased pain during childbirth, the pain is all worth it because what's next is the conception of the baby. Worth it tanan an kagul-anan. So, bugto, right after the intense pain, may kasiyahan. May kalipay nga mas dako kaysa han kasakitan. If you are struggling right now and it seems to intensify, it means that you are at the brink of your breakthrough. God knows what He is doing. Maaram hi Lord han iya ginbubuhat. Ngan when it seems like things are falling apart, things are falling all together to create a beautiful picture, to create your beautiful story. Ngan, makuri hiya para ha aton. It may seem very, very hard for us, but it does not mean that it is impossible for God. Again, it may be too hard for you, but it doesn't mean that it is impossible for God. Waray imposible kan Lord. Just because things are getting worse doesn't mean you have lost the battle. Do not be moved by what you see, by what you feel, or what you hear. Only be moved by the word of God. Again, just because things are getting worse doesn't mean you have lost the battle. Ayaw pa-move han imo nababatian, han imo nakikita, han imo nafe-feel. Kasi we live by faith and not by sight. Only be moved by the word of God. And what He says in the word of God is the ultimate truth ha aton kinabuhi kapag nakaka-experience kita hin grabe na nga kasakitan ngan kakurian. Nasiring ha John 16:3, "I have told you these things so that in me you may have peace. In this world, magkakamay-ada ka trouble, but take heart, I have overcome the world." Na-overcome na ni Lord an kalibutan. Ma-overcome mo gihap kay na-overcome ni Lord. Bugto, before David became a king, na-face anay niya Goliath. Before Jesus was resurrected, namatay anay hiya. God has not forgotten you in your most painful moments. And I want to tell you, waray ka kalimti ni Lord, bisan nagaagi ka yana hin kakurian. Instead, gintra-transition ka la ni Lord ha imo mga victories. It's transition, not failure. Yana, mga bugto, ano, tonight, as I end, may-ada ha aton mag-share han iya testimony. How her breakdowns were turned into breakthroughs. Ngan I believe mai-inspire kita ha iya tonight. Ladies and gentlemen, mga kabugtoan, let's welcome Ate Fatima. So, good evening, everyone. To those who don't know me, I am Fatima Kiangcam, a student from SSU. To start, I would like to thank Ma'am Jessa, kasi masters na hiya, so Ma'am Jessa kita, for the opportunity yet again to share God's goodness and faithfulness, and praise God for using my life to testify His unwavering love and promises. So, 2023 was not a good year for me. At the beginning of January, I already faced with the reality that I won't be able to graduate on time. I and my mother were having extreme financial crisis. Iton bisan medyas diri na kami nakakapalit. Even though we have business, Fatima Salon, but our business was not doing well, and it lasted for a while. At that time, I was in denial of my pain when my mother sadly stated that she can't afford to send me back to school for the second semester. So, baga-baga ako hin fourth year nagkinbitin. Yan, ganyan. But when graduation season came, watching my batchmates graduating, that's when I am no longer in denial of my pain. Masakit pala. Masakit kasi na pag-iwanan ka na. Masakit kasi nakamtan na nila yung mga pangarap nila na pangarap mo din. I was having a hard time accepting this reality. But on June 23, 2023, God gave me His word. He used one of my sisters in Exalt to speak to me. He said, "Do not be discouraged." And he confirmed it in Jeremiah 30, verse 10 and 11, which states, "Do not be discouraged, Israel, for I will be with you. This is the Lord's declaration." I didn't realize that God was already preparing me for another round of brokenness. August 2023, it was the enrollment period of SSU for the new school year. God promised me that I will return to SSU, but not yet. It was not yet my time to return to SSU, even though there's a ministry waiting for me. And yes, I had broken down into tears once again, not because I wasn't able to get enrolled, but because hindi ko na makakamit yung pangarap ko na i-lead yung ministry na yon. In the end, God didn't break our dreams to leave us broken, but rather He remodels our dreams for the better. On February 16, 2024, He finally fulfilled His promise to me of returning to SSU. It was the day I have become an official student of SSU. It was a short-lived victory. Why? Because I had other brokenness, which is my family. Anger and jealousy is what drives my family apart. Inabot ang time na hira mama diri na nakaturog ha balay, kundi ha salon na hira nakaturog. Because of this conflict, I didn't know that God started to work behind the scenes, answering our prayers. And He was touching someone's heart. And the person He used offered us a place to live. And for the information of all, this person has no blood connection ha amon. And amazingly, everything's free, from the place itself to electricity and water. It was because of this miracle my faith in Him strengthened even more. The place where we currently live is a proof that God can move mountains and can soften hardened hearts. As everything began to fall into place, our business started to flourish. And now I am proud to say that I am one of the graduating students this coming June 26. June 2023, God was with me in my struggles. And now, June 2024, He is still with me in my victory. This journey has never been easy. Brokenness after brokenness, and yet His plans still prevailed. To end, I would like to leave you with a saying, "The struggle is real, but so is our God." Thank you, and to God be the glory. Praise God. Grabe, maaram kamo mga bugto, grabe anay an mga breakdowns nga nangyari kan Ate Fatima. But you see her right now standing tungod han faithfulness ni Lord ha iya kinabuhi, testifying kung gaano hi Lord nag-fulfill han iya promises ngada ha iya. Pero diri ngay-an madali, hano? Diri ngay-an madali before hiya nahinganhi. There were waiting moments. There were moments of doubts. There were moments of frustrations. May mga moments of pain. Pero God is faithful. Ngan, ungod talaga an iya yakan, mga bugto, ha iya word. Nga nasiring hiya, "Not one of all the Lord's God promises to Israel failed. Every one was fulfilled." Waray bisan usa nga good promise ni Lord an nag-fail. Ngatanan, kada usa na-fulfill. So, bugto, your pain right now is just preparing you for your victory. Sugad man han aton mga bugto, yana nga adlaw, nakamtan nira an ira breakthrough. Ngan, na-amaze la ako, mga bugto, kasi it was not their first time to take the examination. Same year, this year, nag-take hira. But it was not the time of the Lord yet. Ngan, mga bugto, hadto nga time, it was Wednesday. It was Wednesday, and may service. Hi Adam, nag-play pa adto han guitar, tapos before mag-start an service, gumawas an result nga waray hira kapasar. Pero, mga bugto, habang nagwo-worship, maaram na hi Adam han result. Nakikita ko iya nga nagbe-bass nga na-hands up la gihap, nagre-raise nga nagle-lift la gihap an iya hands, worshiping the Lord. And look at him right now, mga bugto. God fulfilled the promise. Gin-chat ko hiya kanina, nga nasiring la hiya, "Nay, praise God." An sugad man kan Clark, mag-cell group hira ngan an ira cell leader, cell leader ni Adam hi Clark. Ngan, hadto liwat nga time, hano, waray pa ighatag ni Lord an promise. Pero makikit-an ta nga hi Clark nagdasig hiya ngada kan Lord. Nagpadayon hiya ngada kan Lord. Nag-stay hiya ngadi ha church bisan waray pa hiya work. Pero nag-provide hi Lord hin work. Ngan nagpadayon hiya pag-cell group. Ngan nag-preach pa hiya dinhi ha usa ka Wednesday. Ngan an kalipay aada ha ira nga duwa. Ngan you see, Clark also received the promise. God is good! God is faithful. Ngan He fulfills His promises. So, bugto, diri madali an ginpagdaanan ni Clark ngan ni Adam. Damo liwat an mga pains, syempre, an frustrations, an mga questions kung kay ano waray anay ni Lord ighatag ha ira. Pero it was worth it. Ngay-an, the waiting made the testimony greater. The waiting, the rejection, it just made us realize nga it's not about us. It's about the Lord. It's all about the Lord. Mga bugto, let's all stand. Ngan, daop kita ngada kan Lord.